De muy codel. Îl ghirile Davidovski că nasas ande peștera, îl rugăciunea. Ando muy baro, da muy corai. Ando muy baro, mangau mila catarorai. Ciorau muroro imos anglaleste, duma andamuro parimos anglaleste. Canamuro duho lășinil andămande, tu vardis pe murodrom. Podrom pe savo pirau, ciuteas pe săc capcana andamande. Dic că mărâceaci, hai dic că n-ai conic, conic neajutilman. N-ai mat ca te astrau, conivani ca melte janel mandar. Raia, care în tu te da mui. Penau, tu s-al mărâ azăvada, seaso ca mau pe puv ca daia. Le seama ca na da mui, că se emperado de sea. Hastrama ca tarcola ca nașân palamande, că si mai zurale de sarmande. În calma ando panda imos, ca ștenaiu chea navesche, atunci el ceea ce va chidina pe spașamande, că si te cherez manghe mișto.